pasar, niat nyangona keluarga, selama bâdâ è pasar, itu dhâddhi ghânjhârân. Padâ bân orèng sè awirid, bisa. Artèna padâ ibadah kèya. Apa napa? Karena mangkèn ka'dinto sè èghâbây bhândhâ utama, katako'an dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâ' nèka, "Wa man kana ra'su malihi dunya, kallatil alsunu an wasfi husrani dinihi." Sapa-sapa orèng sè bâdâ ponapa bhândhâna orèng ka'dinto, ra'su malihi, bhândhâna dhunnyana orèng ka'dinto, panèka urusan kadhunnyaan karo, maka lesso ponapa lèsan dâri mètong karogi'ânna aghâma. Sabâlika, manabi mangkèn ka'dinto sè èghâbây tojjhuwân utama, sè èghâbây dhâsar ka'dinto dhunnya, maka rogi luar biasa, ma' polè dhunnyana sè ta' rogi, akhèratta ka'dinto noro' rogi. Èngghi, akhèratta ka'dinto dhâddhi rogi. Ma' polè kalakowan rèna-arèna sè ta' dhâddhiyâ dhusa. Mon kèng mangkèn sajjhâ dhunnya ka'dinto èkaadâ'aghi. Ma' polè kalakowan rèna-arèna sè ta' dhâddhiyâ dhusa. Kalakowan akhèratta dhâng-kadhâng aburu dhâddhi dhusa gara-gara apa napa? Gara-gara sajjhâ dhunnya èkaadâ'aghi. Abhâjâng. Abhâjâng kalakowan bhâghus. Èngghi, asadhâka. Asadhâka kalakowan bhâghus. Èngghi, tatapè manabi mangkèn ka'dinto sajjhân ka'dinto sajjhâ dhunnya, engko' sè asadhâka malè èkoca' lambâ' bi' orèng. Engko' sè asadhâka malè ètemmo bi' orèng, jhâ' engko' rèya hasèl, jhâ' engko' rèya soghi. Mon karo kèng sabatas sajjhâ-sajjhâ dhunnya. Sadhâka sè samostèna ka'dinto kalakowan akhèrat, sè samostèna dhâddhi ghânjhârân dhâddhi dhusa. Gara-gara kenapa? Gara-gara mangkèn sajjhân ka'dinto dhunnya. Ento èterrangaghi è dâlem kitab Bidayah bahwa paghi' ento bhâkal bâdâ orèng ento bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon maso' naraka. Èpamaso'a naraka. Maka sè orèng ka'dinto mator ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Protes jhâ' mongghu. "Pangèran, dân kaulâ ustusyhidtu fi sabilik. Dân kaulâ èpamatè syahid è dâlem ajuwângaghi aghâmana ajunan. Ma' pas dân kaulâ èpamaso'a naraka, kaulâ matè syahid è dhunnya." Èngghi. Èjâwâb bi' Ghustè Allah Ta'ala, "Bal aradta an tuqala annaka syuja'un." Enjâ', kakè bânnè karna engko' sè ajihad. Kakè sè ajihad, sè aperrang kèng terro èkoca'na bângal. Wa qad qila dzalika. Kakè la èalem dâ' è dhunnya. Kakè èalem bi' orèng è bâkto kakè sè matè, bahwa kakè rè bângal, bahwa kakè rè pemberani, bahwa kakè rèya gigih ongghu ajuwâng aghâmana Ghustè Allah Ta'ala. Kakè terro èkoca' angkana rowa. Kakè la èkoca', "Wa dzalika ajruka." Jârèya la ghânjhârânna kakè adâ' polè satèya è akhèrat. Lah, ka'dinto dhâddhi gara-gara mangkèn jhubâ' niyat, niyatta ka'dinto molos ka niyat, niyat dhunnya. Jihad, jihad fi sabilillah, sè samostèna mangkèn dhâddhi pangkat agung è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' mèlo. Ponapa polè coma alako kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Èngghi, dhâddhi mangkèn panèka, bânnya' kalakowan-kalakowan mangkèn ka'dinto èngghi bhuto tanya'aghi ka kaulâ bân panjhennengngan, ka atè kaulâ bân panjhennengngan, bâ' ongghu lillahi ta'ala. Bâ' ongghu lillahi ta'ala, sènga', sajjhâ dhunnya, kèng kaulâ bân panjhennengngan ta' sadar. Karena sering, dân kaulâ terrangaghi bahwa keikhlasan ka'dinto, keikhlasan ka'dinto sèttong parkara berrâ'. Ikhlas ka'dinto sèttong parkara sè samar. Sampè' dâri samar ikhlas ka'dinto, palakona dhibi' ka'dinto kadhâng-kadhâng ta' arassa, jhâ' abâ'na ka'dinto tetep antero alem. Abâ'na dhibi' dhâng-kadhâng ta' arassa, jhâ' abâ'na ka'dinto ta' lillahi ta'ala. Padahal abâ'na arassa lillahi ta'ala, sakèng dâri samar. Nah, bâdâ mangkèn, èngghi tongghâl orèng abhâjâng. Bhâjâng è masjid, tongghâl mangkèn ka'dinto. Èngghi. Insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tadâ' sè aromasa terro alem mangkèn. Terro alem apa pasèra? Jhâ' orèng la padâ asobbhu kabbhi. Bânnè engko' tok Jum'adhân, oh, mon sobbhu ta' kabbhi ka masjid. Èngghi conto Jum'adhân. Abhâjâng Jum'at, ètanya'aghi ka orèng sè samasjid kè sè Jum'at, kakè terro alem. Insyaallah, ta' kèra bâdâ sè ajâwâb terro alem. Mangkana terro alem ka pasèra? Jhâ' Jum'at ka'dinto kawâjibhân. Èngghi makè ta' kèmpolan abâ', orèng ajum'at kabbhi. Terro alem ka pasèra? Tapè ghâllu, tanya'aghi. Èngghi, bâdâ dhâbuna ulama ka'dinto sè koca', "Mon terro tao jhâ' kakè rè ibâdâna ikhlas napa bhunten, bâ' bâdâ bhidhâna sèfadhâ ibâdâna kakè antara bâdâ orèng bân tadâ' orèng." Mon kèng ghi' bâdâ perbhidhâan, berarti kakè terro alem, kèng ta' arassa. Ampon Jum'adhân, ta' bânta orèng dân kaulâ. Mon Jum'adhân, sampèyan onèng pakèyan dân kaulâ kadhi ponapa mon Jum'adhân. Nah, Jum'adhân kalambhi potè, ghenna' bân surbanna, èngghi kalambhi ghuna salèn, dhâng-kadhâng mon cèrèkko istrika ghi. Polana Jum'at, èngghi mon ètanya'aghi bâdâ bhâi alasan. Polana Jum'at ta' nyaman, polana Jum'at sonnat kalambhi potè. Èparo'om, amènnya'an ro'om karna sonnat, ya pon. Èngghi asorbanan ghenna. Tatapè pertanyaanna, mon abhâjâng sobbhu kakè dâ' remma è romana? Èngghi, bâ' asorbanna kèya. Bâ' kalambhina potè. Bhunten, lha, mangkèn napa bisa laèn? Ponapa bhidhâna Jum'at bân bhâjâng sobbhu? Ponapa mon bhâjâng sobbhu ta' èsonnataghi kalambhi potè? Ponapa mon bhâjâng sobbhu ta' èsonnataghi aom-ro'om? Ponapa mon bhâjâng sobbhu ta' èsonnataghi asorbanan? Padâ, padâ èsonnataghi. Mangkèn pertanyaanna, apa napa ma' dhing Jum'at karo sè kantha panèka? Ma' dhing sobbhu è roma kadhâng karo kèng tapèyan dok, paham gitu. Lah, kènto pertanyaanna, èngghi pabâli ka dhân kaulâ. Nga'-sènga' kakè kèng terro alem, polana polong bi' orèng kèng kakè ta' arassa, lah sè kènto. Dhâddhi kènto bhuto tanya'aghi ka kaulâ bân panjhennengngan. Bhâjâng sè lakar èlakonè rèn-arèn kènto. Nga'-sènga' kaulâ bân panjhennengngan kènto teppa'na ta' ikhlas kèng ta' arassa. Ponapa polè mangkèn sè abentuk molod? Ponapa polè mangkèn sè abentuk kasadhekah? Sè terro èngghi. Nga'-sènga' kèng sakèng karna orèng bhunten kènto kèng sakadâr pelajaran ka dhân kaulâ bân panjhennengngan bahwa ponapa? Bahwa mon kaulâ bân panjhennengngan kènto ta' ghus-bhâghus ongghu, dhâng-kadhâng abâ' kènto rogi ta' arassa, abâ' kènto arassa ta' terro alem, dhu toron teppa'na terro alem, kèng abâ' dhibi' ta' arassa. Sakèng dhârin ponapa? Sakèng dhârin kènto ikhlas kènto sèttong parkara sè cè' samarra. Èngghi. Lah, mangkèn, èngghi, kènto bâdâ pertanyaan. Mon anantos ikhlas, mon antos ikhlas, bilâ? Nah, lah kènto lakar la dhâddhi ponapa nyaman? Dhâddhi pertanyaan. Nah, dâ' ka Imam Ghazali. Imam Ghazali toman èparèksanè bi' sala sèttong santrè. Ketika Imam Ghazali kènto nerrangaghi tentang keikhlasan kènto, bahwa orèng ikhlas kodhu kènto, kodhu sapanèka. Kodhu sè èterrangaghi dhân kaulâ tèbâ ghellâ' kèsa. Dhâddhi mator bâdâ sèttong santrè, "Kadhi ponapa manabi dhân kaulâ? Ponapa dhân kaulâ kènto ambuwâ ibadah polana karna kaulâ ta' ikhlas? Ponapa kaulâ ambuwâ morok orèng karna kaulâ ta' ikhlas?" Èjâwâb bi' Imam Ghazali nyaman, "Ta' ollè ambu. Ta' ollè ambu, kèng coma orèng kènto soro jhâ' iyâ ma' iyâ." Dhâ' napa jhâ' iyâ ma' iyâ? Bahasan ca'èng Madhurâ jhâ' iyâ ma' iyâ ta' bâdâ. Mon bânnè engko' ta' bâdâ polana abâ'na kènto mentang-mentang alako. Èngghi pangena'aghin ka orèng sè ta' alako, sè lakon ta' padâ bân abâ'na. Mentang-mentang abâ'na polana sè andi' èlmo, pas kèng ngena'aghin ka orèng sè budhu, polana ta' alèm kantha abâ'na. Kènto jhâ' sapanèka. Kèngè'è, èngghi. Meskipun abâ'na kènto è dâlem atèna kènto padâ jhubâ', coma mangkèn orèng kènto èhiasin kalabân èlmo. Kèngè'è bahwa abâ'na kènto è bâkto ajhellasaghi, bahwa abâ'na è bâkto ngangghuy èlmona, bahwa abâ'na kènto è bâkto ngajhâk dâ' ka orèng dâ' ka kabhâghusân, bahwa kèsa kèng molos kèng abâ' panèka kèng èparènta bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' kaloppaèn, meskipun abâ'na kènto alako. Abâ'na panèka jhughân èngghi sèttong duwâ' bân orèng kèta. Sebelas dubelas ca'èng mangkèn bân orèng kèsa. Abâ'na sè alako bân sè ta' alako kènto hakèkaddhâ rip-mirip. Kèng coma jhâ' mundur, jhâ' mundur kaulâ bân panjhennengngan dengan alasan ta' ikhlas. Dhâddhi, dhâbuna, "Al-amalu li ajlin nas riyaun." Orèng aibadah karna manossa kènto riya. "Wa tarkul amali li ajlin nas," kènto jhughân riya. Apa nonjong kok tadi tako' ta' ikhlas, teppa'na ta' ikhlas. Dhâddhi orèng aibadah karna orèng ta' ikhlas, adhingghâl aibadah karna orèng, karna orèng jhughân ta' ikhlas kèya. Engko' aibadah, abhâjâng terro alem. Ta' ikhlas. Terro aberjemaah terro alem, ta' ikhlas. Jhâ' engko' ta' aberjemaah, tako' ta' ikhlas, ta' ikhlas. Dhâddhi nèka. Dhâddhi lawan hasil abâ' kènto, ponapa nyaman? Kakalakowan kabhâghusân kènto ta' nèng mundur. Ta' nèng mundur. Meskipun abâ' kènto aromasa jhâ' abâ' kènto ta' ikhlas, ampon mangkat ikhlas kènto cè' èro' jhâlân. Èngghi. Èpabeccè' èro' jhâlân. Èngghi, manabi ru-ghuru ètèngghina. Èngghi, terros ru-ghuru kènto messen dâ' ka dhân kaulâ. Orèng apa ibadah rè kakè sènga'. Jhâ' niat meppo', jhâ' niat ngèmpo' bhârâng sè cè' ghântengnga. Dhâddhi, enga' ka ibadah ko' bân kakè, kakè abhâjâng, kakè ngajhi, kakè alako bhâghus. Jhâ' aniat, jhâ' aromasa, jhâ' aniat. Jhâ' aromasa abâ'na mapolong ngèmpo' bhârâng sè cè' bhâghus. Karna engko' bân kakè tao ibadah kakè rè kantha apa. Engko' bân kakè rè tao kaikhlasan engko' bân kakè. Dhâddhi niat abâ' panèka kèng atoro' parèntana Ghustè Allah Ta'ala. Rarèken ngèmpo' botol Aqua. Nah, napa botol Aqua? Mon sèttong mungkin ta' anilai. Ya, jhâna Ghustè Allah Subhanahu, mon sèttong ta' anilai botol Aqua. Tetapi manabi bânnya' sessak. Kan pagghun ètèmbhâng kèya bi' orèng. Dhâddhi mungkin ibadah kaulâ bân panjhennengngan mungkin korang bhâjâng sèttong. Ka'dinto mungkin tadâ' nilai è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa napa ma' tadâ' nilai? Karena ta' khosyo', karena ta' ikhlas, karena panèka-panèka bânnya' bhâi calèn ibadahna abâ' ka'dinto. Mon sèttong mungkin ta' karaddhu. Tetapi mungkin abâ' ka'dinto pagghun abhâjâng, sanajjhân bhâjâng kaulâ bân panjhennengngan kadhi ka'dinto. Sè ta' ikhlas ka'dinto. Pagghun bhâi ta' mundur dâri kabhâghusân. Mè' pola mangkèn menjel, menjel ca'na orèng tèmor. Mè' pola abâ' ka'dinto pagghunna maju dâ' ka kabhâghusân meskipun onèng niyaddhâ ka'dinto jhibâ', mè' pola majun ka'dinto bi' Ghustè Allah Ta'ala èangghep abâ' ka'dinto berusaha alabân kataikhlasan ka'dinto. Meskipun abâ' dhi-budhina pagghun kala. Mè' pola semangaddhâ ka'dinto bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nilai. Kèng coma mangkèn abâli polè ka sè ghellâ', ikhlas ka'dinto pagghun kodhu latè. Ikhlas ka'dinto kodhu latè. Di antarana latèna ikhlas ka'dinto kadhi ponapa? Di antarana latèna ikhlas ka'dinto, mon dâteng niyat-niyat jhubâ' ka'dinto pagghun buwâng. Tekka niyat ka'dinto abâli polè, buwâng polè. Dhâddhi sampèyan mangghulâ, Pak Man, mangkadhâ ka masjid, Jum'adhâ ana surbanan. Dâteng, nga'-sènga' engko' kantha orèng, onjhâjhâ engko' lillahi ta'ala. Mangkat, pagghun jhâ' pabukka' surban panèka saka'dinto. Lah ka'dinto ikhlas nyaman. Dhâddhi, abâli polè, manabi mangkèn ka'dinto è lem kaodi'ân ka'dinto sè èghâbây bhândhâ ka'dinto sajjhâ-sajjhâ dhunnya. Sajjhâ-sajjhâ dhunnya. Maka luar biasa rogina aghâma kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi, atorè ghellâ' ma' polè kalakowan rèna-arèna. Kalakowan ibadah, karena mangkèn ka'dinto sè dhâddhi tujuan utama ka'dinto kadhunnya'an, rogi, rogi. Dhâddhi sè abhâjâng, sè samostèna ollè ghânjhârân ta'. Sè asikat, mon jhâ' sakèyan èkandi' orèng sè bhâghus asikat, to' dhâddhi ghânjhârân karena orèng sè Kanjeng Nabi, asikat kaulâ bân panjhennengngan, enjâ' pon colo' malè ta' bhâjâng. Iyâ karo kèng ollè ro'om panèka. Tadâ' ghânjhârânna. Sè ngakan, mon jhâ' sè ngakan ka'dinto èkalako orèng bhâghus niyat aghâbây kakowadhân untuk ibadah, dhâddhi ghânjhârân. Mangkèn bâdâ orèng jhubâ' engko' ngakan kèng ta' empan cè' lapar. Karo kèng ollè kennyang. Engko' sè tèdung, mon jhâ' sè ngakan èkalako orèng bhâghus. Tèdung panèka dhâddhi ghânjhârân karena mangkèn malè dhuli jâgâ engko' malè nyapo' sobbhu. Mangkèn bâdâ orèng tèdung kèng karena ngantok. Iyâ, engko' cè' ngantok ta' empan. Molos niyat panèka. Èngghi ghun karo kèng ollè bhinar panèka. Ta' dhâddhi ghânjhârân. Dhâddhi bânnya' kalakowan-kalakowan panèka sè samostèna dhâddhi ghânjhârân. Manabi èkalako orèng sè ghun karo pandangna sabâtas dhunnya, ka'dinto rogi. Gara-gara ponapa? Gara-gara sajjhân ka'dinto jhubâ'. Kam min amalin yutasawwaru bi a'malil akhirah fasara min a'malid dunya bisu'in niyah. Ca'èpon è ta'lim lanjutna dhâbu sè ghellâ'. Bânnya' kalakowan-kalakowan ka'dinto sè secara ghâmbhâr kalakowan akhèrat. Abhâjâng, apasa, asadhâka. Èngghi fasara min a'malid dunya, maka dhâddhi kalakowan dhunnya. Kenapa? Bisu'in niyah. Sabâb jhubâ' niyat. Dhâddhi ghi. Èngghi, dhâddhi niyat ka'dinto lakaran la. Kenapa? Kodhu aniyat è dâlem kalakowan. Mèlana kan dhâbuna para ulama, hadis "Innamal a'malu binniyat." Kan bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Pastèna dhinèng kalakowan ka'dinto tergantung niyat. Ka'dinto hadis palèng berrâ'. Palèng berrâ' sebbhârna. Artèna maso' dâ' ka sadhâjâna parkara. Bânnè coma ka bhâjâng malolo, bânnè coma ka pasa, ka hajji, bân niyat-niyat ibadah sè laèn. Sadhâjâna parkara ka'dinto ècapo' bi' hadis Ghustè Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Panèka palèng sampè' saparapan ilmu nyebut. Sakèng dâri niyat ka'dinto penting. Èngghi, karena kalau sè abhidhâ'aghi ka'dinto, èngghi kadhâng-kadhâng sè abhidhâ'aghi è antarana sah bân ta' sah niyat. Kadhâng sè abhidhâ'aghi è antarana ghânjhârân bân dhusa ka'dinto niyat. Niyat. Bisa jadi kalakowanna padâ, padâ asikat. Kèng coma sèttongnga niyat karena atoro' parèntana Ghustè Kanjeng Nabi, sonnat abersè'è colo' dhâddhi ghânjhârân, sè sèttongnga èng polana colo' bhâjâng èngghi ghun karo kèng ollè ro'om ka'dinto. Dhâddhi, mangkèn dhâbuna Sayyidina A'mas, ka'dinto pentingnga kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngadâ'aghi atoro' parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è lem sadhâjâna parkara. Malè ponapa? Malè bânnya' kabhâghusân sè èkaollè dân kaulâ bân panjhennengngan, karena mangkèn sè èghâbây tujuan utama katakwaan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaghfiruka adyanana wa abdanana anfusana wa auladana wa amwalana wa ahlana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadika wa jiwarika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghyin wa syarri kulli dhi syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammi'na bil afiyah was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal والاستقامة، وثبتنا على نهج الاستقامة، وأعذنا في الدنيا من عقوبة الندامة يوم القيامة في الحال والمآل، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولإخواننا ولأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل وسلم اللهم بجلالك وجمالك وكمالك على عبدك ورسولك سيدنا مولانا محمد، وارزقنا كمال المتابعة والمحبة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر أسرار الفاتحة.